وذلك باللغة البرماوية للأستاذ عبد الله محمد عمر علي. الحمد لله. Age, wallahu a'lam. Morot fuainde zodi góror mazé etekaf boito saile fare né no fare? Jumhurul ulama, ulama ól beggún mili ettefak ói aró hoódde hondilla, morot fuaindóttu beçaindóttu hámaha mosóidor mazé etekaf boó foribó. Kiyólla? Allah tabaraka wa taala e Kuran Córifor mazé hoódde, "وأنتم عاكفون في المساجد." Yar baade añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame Modina Córif zaiyé loti fottí bosór etekaf boito, tóile mosóitor mazé boito de, góror mazé honó ek bosór no boiyé. Héndilla sáhaba keram ól, héndilla ulama ajilla ól, aijjó dá mosóitor mazé boiyé de, honókiye góror mazé no boiyé. Ba'dul Malikiya, hodún ulama ól, Imam Malikor mozhabor hodún ulama óle hoóde, morot fuaindólla yó, maiya fuaindólla yó góror mazé etekaf boiyón jaiz. Kiyólla? Hoóde nofóliya ebadot, nofóliya nomaz góror mazé forónnan afzol beci de étalla. En hoiyaré hodún Imam Malikor ulama óle endilla hoi zaiye. Ar añára ekkán zedde niki hon boro nazilar mazé aiyóre foóñssi gái, kessú dolilor mazé nozor diyaré sai na. Hálot hondilla óibo de. Awwalan Allah tabaraka wa taala formadde Kuran Córifor mazé, "يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر." Allah tabaraka wa taala duk dito honókiyóre no saá. Allah tabaraka wa taala tongot felaito honókiyóre no saá. Allar din yián yusr, sahal, asan, fosón, farot. Dui lombor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame en hotá no hoóde, honó hádisor mazé etekaf mosóitor baáre jaiz no buli endilla honó uggwá hádisor mazé no hoó. Tin lombor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam ek hádisor mazé formadde, "جعلت لي الأرض مسجدا وطهورا", fura zobin Allah buli mosóit. Sair lombor mazé, zodi forozor nomaz musibotor mazé, koronar woktor mazé, musibotor woktor mazé, góre góre foron jaiz óiye de óile, tóile nofóliyar hókum ekkán fatol aró beci. Fañs lombor mazé, Allah tabaraka wa taala Musa alaihis salamore edde Harun alaihis salamore hoódde, ze woktot Boni Israil norom tákkil Firaunor douror mazé, "واجعلوا بيوتكم قبلة", tuáñrar gór ól kibla bano. Kibla yiánor bout tafsirat ól asé. Baz mufassir óle hoóde, ekzonor góror ikká ekzone nomaz foro. Min baini tafasir. Só lombor mazé ó báiyain ól beci ekkán boro hotá, Hozorot Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Tañí Mokka Córifor mazé táite hijrot óibar age tañír góror mazé ekkán mosóit bainní. Subhanallah, ajib. Baz ulama óle hoóde zaga yián honnor mazé, ziyán niki hon Córika Mokka boinné, e Córika Mokkar yó mazé Hozorot Abu Bakrottú gór tákkil, Rosul sallallahu alaihi wasallamottú ejazot loiyaré Hozorot Abu Bakkor ekkán mosóit baindil. Kiyólla baindil de éçe? Nomaz foribálla, góror bútore mosóit baniyaré héçe ebadot goríto. Uggwá maincé Hozorot Abu Bakr radiyallahu anhu tañíre kafalot loil, hádis ibá de asé, sóiyi hádis. Hozorot Abu Bakr radiyallahu anhu tañí nomaz forito, hanito, mucrik ólor fuainde fúinto aito. Tóile baz mucrik ólottú yián fosón no lagél, yiánor zoriya ekkán fitna gorí felail. Tóile ze manúic uwá kafalot loil, manúic uwá zedde niki aiccé, Hozorot Abu Bakkore juab diyé de hondilla, "إني أرد إليك جوارك", tuáñr kafalot tuáñre firai di felaiyí, "وأرضى بجوار الله", Allah tabaraka wa taala añáre himayot goríbo. Ash-shahid, kissa ibar shahid de, Hozorot Abu Bakr radiyallahu anhu tañí mosóit ekkán banail. Taban mosóit yián hijrot óibar age, Kuba boinné de hijrot ói baade, mosóite Kuba yián am faham maincólla, mosóit Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu tañí ziyán baindil, yián góror mazé nizolla hás gorí baindil de. Tóile góror mazé ekkán mosóitor zaga banail, góror mazé ekkán mosóitor zaga banai ebadot goijjíl, yián óilde shahid minal kissa. Hát lomboror mazé uggwá sahabi Hozorot Utban ibn Malik al-Ansari, Bodoror lorait córik óiye de héndilla sahabi, hodún lorair mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti córik óiye. Tóile ahéri bocór mazé zedde niki suge no dekér, hoódde, "يا رسول الله، إني أنكرت بصري." Taban hádis ibá lamba. Añí muktasar gorí hokkán zikir gorí. Hoódde, "Ya Rasulallah, añár sukor nozor giyé goi, añí maincór fúañti nomaz fori, zor dile hondilla ói zagói, añí góttu neeliyaré farar mosítor mazé aái nofari. Ya Rasulallah, añáttu mone hoódde, tuñí añár góror mazé aáiyoré, añálla ekkán zagar mazé tuñí nomás fori dilé, zaga yíanoré añí añár góror mosóit banai, yíanor mazé añí nomás fori fari fán, hásaten nofóliya nomás. Rosúl sallallahu aláihi wasallame hodún sáhaba ókkol loiyaré fúañti nize baze zaiyér, zaiyaré hoódde hondilla, Hozorot Utban ibne Malikoré, "أين تحب أن أصلي؟" Honnót foritam nomás? Hoódde añí ekkán zaga dahá di, yór mazé zaiyaré Rosúl sallallahu aláihi wasallame kabbar niyot baindé, فقمنا وراءه, añára fisóttu sof bani niyot baindí, فصلى ركعتين, Rosúl sallallahu aláihi wasallame dui rakát nomás fori salam firaiyé. Hádis ibá bicí cúndor de hádis, niháyetan hoóde Rosúl sallallahu aláihi wasallame hádis ibár mazé, "فإن الله قد حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله." Ze manúic uwá dilottú la ilaha illallah hoói zaiyé, Allah tabaraka wa taalaré razi goríbolla, Allah e manúic ibáre jahannamor uore háram gorí féla. Ya Allah. Ó báiyain ól, alhamdulillah hoó, dilottú hális, hás gorí la ilaha illallah hoó, Allaré ador goró, Allah tabaraka wa taalaye tuáñraré ador goré fán. 8 lombor mazé, samahatud din, añárar din yián sahal, maisur. 9 lombor mazé, hodún ulama ókkole zodi maiyafuaindóre etekafor mazé, etekaf boyan góror mazé ejazot diyé dé óile, ehón añára eén dukkór mazé, koronar októr mazé, tóile morotfuaindólla ká ejazot noóito. 10 lombor mazé, Rosúl sallallahu aláihi wasallam ek hádisot formadde, "بعثت بالحنيفية السمحة." Añáre Allah tabaraka wa taalaye de feçáiye dé maincór uore boro de héndilla cis loiyaré noó. Añí saf sutára cis loiyaré aiccí, cirik sára cis loiyaré aiccí, bála cis loiyaré aiccí, maincólla yó taisir ó de héndilla cis loiyaré aiccí. 11 lombor mazé, المشقة تجلب التيسير, qaida fiqhiyya galiban, duk forile tong óile farot ói zagói. Tóile añára ehón tongot fori giyói. 12 lombor mazé, Allah tabaraka wa taala ek zagat formadde, "ما جعل عليكم في الدين من حرج." Tuáñrar uore mocokkot, toklif Allah tabaraka wa taalaye bola zori tuli node, ze toklif nizor nofsor uore insane rakí nofare, héndilla bola zori tuli node. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. 13 lombor mazé, "وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه." Zodi uggwá manúic mojburan forile, manúic íbaye mora hái fare dé óile, tóile ó báiyain ól, ehón mosídor mazé zai nomás fori nofare dé manúic íbaye, mosídor mazé zaiyóre etekaf tái nofare dé manúic íbaye, góror mazé tákonor mazé honó osubida nái, incá Allah. 14 lombor mazé, "إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان." Zodi honó uggwá manúic mukrah óiye dé októt, yaáni honó kiyé zobordosti goijjé dé októr mazé lofzó kufuri zobanottú bair gorí fare, kolbor mazé íba kafer noó, kolbor mazé íba razi noó, lekin jan basaibálla buli lofzó kufuri estemal gorí fare dé óile, tóile yián 14 lombor. 15 lombor mazé Allah tabaraka wa taala hoódde, "فاتقوا الله ما استطعتم." Zeddúr faro heddúr Allah tabaraka wa taalaré mani zo, Allah tabaraka wa taalaré ebadot gorí zo, dhorai zo. Ó báiyain ól, ó murobbi ól, ze dolil ól dahá zaiyé, adilla ól dahá zaiyé, iín loiyaré báfi saidde, wallahu a'lam, añáttu ekkán cis hoitó mone hoór. Honó fozzat goríbolla noó, honó noiya hotákkan bair gorén hoi bair goríbolla noó, walakin nizor uore yó tokfif goríbolla, Allar bonda ólor uore yó taisir tokfif goríbolla. Ki hoitó mone hoódde, honó kiyé zodi e bosór ibár mazé góror mazé etekaf boitó saádde óile faribó né? Incá Allah faribó, morotfua ók au maiyafua ók. Taiyib, keén goríle faribó dé, hon córotor mazé faribó dé? Ek lombor mazé, أن يكون ذلك في مسجد البيت, yaáni góror mazé ekkán zaga bana foribó ítarattú, yián mosóitor sífot fafán, mosóit tó ói nofaribó, walakin mosóitor sífot. Zaga yián bana ebadot goríba dé, nomaz ók, zikir ók, Kuran fora ók, yaáni mosóitor sífot asé dé, fa za dé, héndilla ekkán zaga gorá foribó góror mazé. Dui lombor mazé, zaga yíanottú neeli nofaribó, يلتزم المعتكف مسجد بيته, híye manúic íbaye e zaga yíanottú bair noóibo, illa zorurotolla, zorurot, bicí zorurot asé dé ín, honó rastar mazé neela noó, honó maincólla hotá hoówa noó, honó fuzul hotálla noó, zorurot, córiyi zorurotolla híbaye bair ói faribó, górottú rastar mazé neeliyaré beron, yián honó córiyi zorurot noó. Tóile córiyi zorurotolla neeli faribó, Córi zorurot nái de óile zaga yíanor mazé táibo, yíanor mazé gúm zaibo, yíanot nomás foribó, yíanor mazé Kuran foribó, zikir goríbo. Endilla eltezam tái fare de óile yían dui lombor córot. Tin lomboror mazé manúic íba zaga yíanor mazé ishtigal, fuzul hotá loi no, duniyabi hotá loi no, honó beha hotá loi no, innama Kuran fora, ebadot gora, zikir gora, nomás fora, moksud etikaf fa zafan. Sair lomboror mazé Hozorot Imam Abu Hanifa rahimahullah tañí zeéñtte niki maiyafuaindólla ijazot diyé, tóile añára yó morotfuaindóre wokto ibát maiyafuaindór surot dina, maiyafuainde góror mazé tákedde etikafolla, zorurotolla, añára yó ehón zorurotot fori giyói. Fañs lomboror mazé ze manúic íne niki eén hoór, tóile ehón añára góror mazé etikaf bóli asasi rukun asé de yían báñgi félai fánaiyin, asasi rukun to ehón e bosór loon nofair. E bosór to loon nofair, mosóit to aslan bon. Tóile bilkul bon ói zon goi etikaf yían bála, naki etikafor kessú ham loon yían bála. Só lomboror mazé cúrut iín zetodin fán mosóit bon, zodi mosóit kúla giyé de óile hotá iín beggúlun fúrai zaibói, iínor honó dor notáibo. Zedin niki mosóit kúla zaibó, hedin maincóttu mosóitor mazé zagói foribó. Añí etodin etikaf górot táikkílam, yá mosóitor mazé zai fariyum né, e sual odda gorá noforibó. Direct íbattú mosóitor mazé zagói foribó. Innamal a'malu binniyat. Ratiya nomás foribó de manúic ól, ó báiyain ól. Subhanallah, bicí kimoitta ham ratiya nomás foron. Allaye formadde ek zagat, والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Sóidat, tiyat, rukut. Ya Allah, Allar bála bála banda ól Allar engori ebadot gorer. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Ya Allah, ratiya tarár dhak, bicán loiyaré naraz ói zagói, bicán loiyaré guccá ói zagói, bicánottú uçí zagói, uçíyaré Allah tabaraka wa taalattú mage. Ó báiyain ól, e Romzanor mazé hás gorí ratiya nomás foron, salatul laili masna masna, du rakát, du rakát, zedún foitto mone hoó. Ehón acárul awakhiror mazé aiccí, ecáror baade kessú foron, fuañitta kessú foron, foríle fare né? Naam, fare. Walau kan hodún hotá tákileyó, lakin uggúa hádis, sóiyi hádis, Hozorot Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, tañí formadde, añí ek motto añár mui, añár hála Maimunar góror mazé táikkílam. Hédin Rosul sallallahu alaihi wasallamor nóba táikkil. Hoçé? Gór yíanor mazé. Kiyólla Hozorot Maimuna Rosul sallallahu alaihi wasallamor bibi Ummul Mu'minin wa radiya anha wa ardaha. Tóile ó báiyain ól, Rosul sallallahu alaihi wasallame ecáror nomás fori, kessú nomás fori zail, foriyaré gúm zail, ratiyar motto ahéri fuañitta uçíyaré Hozorot Abdullah ibn Abbasore tuli diyaré, tóile Hozorot Abdullah ibn Abbas loi Rosul sallallahu alaihi wasallame jamator nomás foijjé. E hádis ibáttu añí faida faidde, wallahu a'lam. Tarabir októr mazé yó kessú nomás foríle farir, tarabir okto íba loiyaré foillé, zeén niki maincé mosjidor mazé bosóttiya foitto. Tóile Romzanor mazé ecáror nomás baade tarabi hoiyaré forito, hé okto loiyaré kessú fori farir, ar hodún fuañitta fori farir. Ehón fuañitta zetten hé góror mazé forir, tahajjudor nomás, zeto rait gorí fori farir eto bála, 1 bazil, au 2 bazil, au 2:30 bazil, iínor mazé fori faille bála. 2 baze foille bála óibo kiyólla, furaite furaite 3 baade ekkána gorí zaibó, baade kessú aram gorí fuañittar hána hái faribó. Yían óilde bála, ó báiyain ól. Endilla ebadat, endilla bála ham eri noiddo. Allah tabaraka wa taalaye añáre, tuáñrare, hár musolmanore toufik dok. Incáallah, aidde dorosor mazé Allah tabaraka wa taalaye hodún banda ólor cánor mazé hoiyé de, لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. La dhor asé, wala sinta asé, wala ferecani asé, banda ól iín honnín. Incáallah, Allaye toufik dile aidde hálkar mazé loiyum. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.